Most of Anya. Anya Mahaira Jumal on meid ilmutanud ja tahab, et sa tõuseksid. Muntsid põlema! Muntsid põlema! Mina usun Jumalasse, kõige välisesse isasse, pühasse pärasse. Ära ootage see Andy! Andy, meil on kutse Jumal. Jumal kutsub siin. Andy järka. Andy järka. Ta juba müünud enda hinge kuradile. Ma panen su puntsid põlema. Ära põne, ta lähe põlema. See on kuratsu silme ees praegu. Tõete haige. Oi, jumal tuli! Jumal tuli! See oli jumal ilmatus. Ei, jäige.